masu, sa curu mai na talai ni Kalou ki na vale. Mai cuva na mataka nikua, tabu kemuni na Kalou, mai cuva ena yalo vakarokoroko, na yalo vakavinaka, na yalo bibi voro, tabu kemuni na Kalou. Mai cuva kina na Kalou, na noda siga bibi nikua na Kalou, na siga kemuni na vakananuma tiko kina na nomuni mai curu vakatui na Luvemuni ko Jisu Karisito, tabu kemuni na Kalou. Keimami na tucake kina na veivakayalewa, me keimami uasui kemuni vei ira na nomuni ivavakoso, tabu kemuni na Kalou. Kerea vei kemuni na Kalou mo ni kauta laivi na yalo ni madua, na yalo ni rere. Kerea vei kemuni na Kalou mo ni solia vei kemuni na yalo ni qaqa, me keimami rawa ni cavuta vakavinaka na dui itavi sa soli tu vei keimami, me keimami rawa ni qarava vakavinaka, tabu kemuni na Kalou. Mo ni kerea tale ga vei kemuni na Kalou mo ni vakauta mai na Kalou ni Yalo Tabu me tiko mai lewai keimami, neimami lotu na mataka nikua na Kalou. Kerea vei kemuni na Kalou me keimami rawa ni lotu vakaidina ka vakayalo vei kemuni, tabu kemuni na Kalou. Keimami masu ena yaca ni Luvemuni ga ko Jisu, ko sa neimami Turaga, iVakabula, Talei dina duadua. Na domo kacikaci na mataka nikua, sa tukuni mai na Vakarua wase 6, 10 kei na 18. Sa vakayacori kemuni kina ko Jiova na nomuni Kalou ki na vanua sa bubului kina ko koya vei iratou na nomudou qase, vei Eparama, vei Aisake kei Jekope, me solia vei kemuni, ia ki na veika rua lelevu ka vinaka, ia ko ni a sega ni tara. 10, 11. Kei na veivale sa oso me ka vinaka kece ga, ko a sega ni vakasinaita. Kei na veikeliwai ko a sega ni kelia. Kei na veiveivani kei na veiolive ko a sega ni tea. Ka ni kemuni sa kana ka momo. Mo ni qarauni kemuni de ko ni na guilecavi Jiova, ko koya ka kauti kemuni mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Mo ni rerevaki Jiova ga na nomuni Kalou, ka qaravi koya, ka cavuta vinaka na yacana, ni kemuni sa bubului. Mo ni kakua ni muria na veikalou tani, na nodra veikalou tani na veimatanitu lomalagi, na vuravura ka levu sara sa lomalagi dina ga. Mo ni kakua ni vakatovolei Jiova ka vakacava nomu Kalou, me vaka ni a vakatovolei iko ka vakacava mai Masa. Mo ni vakabauta ka vakavinakataka na vola i Jiova na nomu Kalou, kei na nona ivakaro, kei na nona ilesilesi sa rauta vei kemuni ko koya. Ia mo ni cakava na ka donu ka vinaka ena mata i Jiova, me yacovi kemuni kina na ka vinaka. Ia mo ni yaco kina, mo ni taukena na vanua vinaka sa bubului kina ko Jiova vei ira na nona qase. Oqori saka na noda domo kacikaci ena siga levu nikua. Naka, ena yaca ni Kalou na Tamana, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Sa veikidavaki yani vei kemuni na vavakoso ni sa tiko vata kei keimami ena noda mataka nikua. Da vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou na nona loloma, veitaqomaki, veimaroroi ni bula yadudua. Da rawa ni yacova tale mai na nona siga nikua, siga bibi, siga da vakananuma tiko kina na nona mai curu vakatui o Jisu Karisito. Ka kena ulutaga levu tiko ga, ko Jisu ga na inuinui ni bula. Me tokaruataki tale, ko Jisu ga na inuinui ni bula. Se bera tiko na nodatou lotu, kila meu kacivaka vakalailai na itukutuku ni lotu. Oti qo sa na laga sara tiko na matai ni sere, sa na qai masu lewe va na veitokani, a na qai laga dua na sere tacake mai vei au na Sunday school. Sa na qai varogoca sara tiko na matai ni gusu, sa na tau sara tiko na vosa ni veikidavaki, dua tale na sere mai vei ira na Sunday school. Qai kerei dua vei kemuni na itubutubu mo ni dolea na vosa ni veikidavaki. Qai dua tale na sere mai vei ira na Sunday school. Wiliki na noda lesoni, soli na gauna vua na tuirara. Sa na qai da rogoca na karua ni wili gusu. Da lagata tale na sere vakavinaka, na qai varogo vunau. Dua tale na sere, sa na qai tini na noda lotu ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Kevaka sa kua na matai ni sere, na ka 377 na sere, kerea me tu cake, me da laga sere vakadomobula vei na Kalou. Kerea sara na noda masu. Kemuni Jiova na Tamai keimami lomalagi, kemuni na Kalou kaukaua, kemuni na Kalou qaqa, kemuni na Rose ni Saroni, na veiwenibuca, na levu kei na meka, na vakatauvatau, na vakatutu. Na baraki vei kemuni na neimami bula Turaga, keimami vakacaucautaki kemuni Turaga na siga vinaka nikua. Kila ni keimami dabe lelevu na siga vinaka nikua. Turaga, ni qai tiko vata kei keimami na soqoni nikua Turaga. Taqomaka na neimami bula ni dua sara na siga vinaka nikua. Ni qai tara na neimami bula, ni keimami na vunautaka na nomuni vosa. Ni qai solia na gusu matata Turaga na siga vinaka nikua. Keimami sa vakavinavinaka ena mataka nikua na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami cabora na, keimami vakavinavinakataka na iliuliu bula ni solia vei keimami, na kakana keimami kania, na wai keimami gunuva. Vinaka vakalevu na nomuni veikaroni ena loma ni macawa ka yacova mai na siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula na ivavakoso era dabe vakalevulevu mai ena nomuni vale na siga vinaka nikua. Turaga, keimami veivuke masu tale vei kemuni na siga vinaka nikua Turaga. Turaga, ni qai kerea ni qai tiko vata kei keimami. Mari ni vakaukauwataka tiko na neimami bula. Turaga, ni kauta tani na yalo ni rere madua Turaga, me rawa ni keimami qarava vakavinaka na neimami itavi ena siga levu nikua. Turaga, sa tu e voqa, vica na voqa ni masu ni keimami caba yani vei kemuni. Taura mada mai, buta na neimami ivalavala ca. Masu me soka, sa neimami iVakabula. Vinaka, kevaka sa kua ni da na sere tale mai vei ira na Sunday school, kerea me lako me da tale kina vua na Kalou. Vinaka, na gauna oqo meda rogoca kina na noda matai ni gusu mai vei ira na preschool. Na igusu mataka lailai nikua, na Se Balebale wase 4 tikina e 1. Dou rogoca na luvequ na nona vakavuli, ia dou vakarorogo dou kila kina na vuku. Niu sa solia vei kemudou na vinaka ka ni kua ni biuta na vuku. Niu sa solia vei kemudou na vinaka ka ni biuta na vunau. Niu a luvena duabau ko tamaqu, au na noqu ni toko, vakamanimani au ko tinaqu. Sa vakavuci au ko koya ka kaya vei au, me taroga tu na noqu vosa, vakabauta noqu vakarau mo bula. Rawata na vuku, mo rawata na vuku, mo rawata ga na lotu. Kakua ni kokota ga, lesu tani mo na vosa na musuqu. Kakua ni biuti koya, vola koya, ni koya ka tawai iko ko koya. Kakua tale ga ni muria na draka yako. Na tamata ya. Sa sega ni moce, me vaka era sa sega ni cakava na ka ca. Tamata na vakavuli, kakua ni laiva, isa nomu ivu ni bula o koya. Mo rogoca na luvequ, vakabauta noqu vosa, ni qai vuqa na yabaki ni nomu bula. Ia na nona sala na yadudua, na talala mo sulu tu. Tikina e 8. Mo taleitaki koya, mo via tiki cake, mo vakavuna nomu dokai ni ko sa mokoti koya. Sa ka e dodonu ga na vuku, mo na watu na vuku. Ia na ka ke sa tawata, watawati kaya na matua. Ena vakasalataki iko na sala dodonu, na sala vakatalewaka, solia vei iko na sala vakukutani. Tikina e 12. Ni sa lako tu, ena sega ni vakaleqaleqa na wai ni sega. Vosa Vakaibalebale wase 4 tikina 5. Mo biuta ga mo kakua ni tarovi, mo lako tani mai kina, mo lesu tani yani kina. Oqori sara na noda ilesu na siga levu nikua. Naka, na gauna oqo me sa mai tau tiko kina na vosa ni veikidavaki. Roma 12:12. Dou reki ena inuinui, vosota na karawa, kaita na masu. Au saka. Ni tiko sobu saka na qase, ni tiko sobu saka na tuirara, tiko sobu saka na ivavakoso. Au tucake ena mataka nikua ena vukudra wili vola Siga Tabu meu kidavaki kemuni. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Taumada da vakavinavinakataka na Kalou na nona loloma kei na nona kaukaua, eda rawa ni dabe tu mai na nona vale ena mataka nikua. Da lako curuma tiko ga na Siga Tabu, Siga Tabu ni curu vakatui. Keimami na tucake kina, keimami na luvemuni, keimami na vakadinadinataka na kaukaua ni Kalou. Keitou sega ni keimami malumalumu na luvemuni, se sega ni keimami tovo e maliwa se sakasaka. Keimami kerea sara me keimami sovosoti, me vaka keimami se gone ga. Ia sa tu ni keimami vakanuinui na vosa ni Kalou eda na rogoca vata nikua. Ni se bera da suka ni ke, da na rawata vata na kaukaua ni Kalou. Mani tiko sobu saka na vavakoso, tiko sobu na neimami tubutubu. Au tucake ena mataka nikua meu tauca na neimami vosa ni kidavaki. Lekaleka sara ka rogorogoca, kena levu sa vaka kina. Naka, na gauna oqo kerea tiko ga e dua vei kemuni na itubutubu me mai dolea na vosa ni veikidavaki sa tawa mataka nikua. Vinaka, au vakavinavinaka ena mataka nikua ni dua na iwase levu ni vavakoso era lotu tiko ena mataka nikua. Era na isolisoli. E dua na ibilibili gone levu sa toka i Vatuyalewa. Veimama ni vavakoso e tiko na mataka nikua, o ira na gone. Na gone, au vakasamataka tiko e dua na ta yabe levu ka vakayacori e Suva na noa. Au a nanuma meu lako kina. Au mani sega ni rawa ni lako. Au sa qai sarava tiko ga ena talevoni na bogi na. Na inapi levu ni kena vakayacori na ta yabe qo. Na nodra nanumi tiko ga o ira na isolisoli ena vuku ni gauna eda sa lako curuma tiko nikua. Ena vuku ni veika sa tara tiko na noda Viti, ka da vakananuma tiko na nodra bula na luveda ena nodra veisiga ni mataka. Na noda leqataki ira tiko na luveda ena veisiga ni mataka. Ia sa dua na iwase levu ni gone ena gauna oqo. Sa vakacalai tu na nodra bula, era sa rawai tu ena veika sa tara tu na noda vuravura nikua. Ia da vakavinavinaka e Vatuyalewa na mataka nikua ni da raici ira na luveda, na makubuda ni ra tiko, ra vakaitavi tiko ena lotu ena mataka nikua. Kemuni ra gone, keimami vakavinavinaka ni oni tiko ena mataka nikua. Keimami sa vakanuinui tiko ena mataka edaidai. Ena loma ni yabaki oqo ni na kalougata tiko na ilakolako vakavuli, kalougata tiko na nomuni tiko voli ena nomuni loma ni veivuvale. Keimami sa laiva tiko na nomuni bula vua na Kalou me na veimaroroi tiko. Mo ni na kakua ni na kuitaki ena veika sa tara tu na noda vuravura nikua. Keimami vakabauta ni oni na talairawarawa tiko ra gone, oni na gone vinaka tiko ena nomuni bula voli, tiko voli ena nomuni vuvale. Ka vakauasivi na nomuni qarava tiko na itavi vakavuli mai na veikoronivuli duidui oni sa vuli tiko kina ena gauna oqo. Au mai tu cake tiko ga ena mataka nikua, au mai na vukei keimami na itubutubu, au mai dolea tiko ga na, keimami dolea tiko na vosa ni veikidavaki sa mai tau tiko ena mataka edaidai. Sa neimami masu me ni na kalougata tiko, kalougata tiko na itavi ena siga nikua, ra gone, ni gone vinaka tiko, vakalougatataki kemuni tiko na Kalou, ena yaco na gauna ni na rawa ka vakalevu, ena gauna ni na oti na vuli oni sa qarava tiko ena gauna nikua. Au mai tu cake saka tu ga na vukei keimami na itubutubu, ra gone, meu vakavinavinakataka na nomuni bula, meu mai dolea na vosa ni veikidavaki sa tau tiko ena mataka edaidai ena vukei keimami. Sa vakasaka tiko ga na kena levu. Au vakabula saka tale tiko ga vei iratou beka na matatimi ni mai Vulaga, ratou sa tiko ena mataka nikua. Sega ni kila ka sa dua na veikidavaki sa vakayacori beka. Beka. Vinaka vei kemudou ga na lewe ni timi ni kirikiti mai Vulaga dou tiko ena mataka nikua. Au via vakabula tiko vei kemudou ena mataka edaidai. Malowa bula, malowa yaco mai, yaco tale mai na yabaki e, me dou mai qarava tale itavi. Dou sa dau vakaitavi tiko kina ena veiyabaki sa oti. Vaka kina ni kena mai qaravi tale na yabaki. Keimami sa vakanuinui tiko ni na qaravi vakavinaka itavi ni macawa lako mai. Keimami sa vakanuinui tu ni sa na dua tale irogorogo vinaka dou na mai rawata ena loma ni yabaki. E yabaki sa tu mai mada. Keimami sa vakanuinui tu ga ni na mai qaravi vakavinaka itavi dou sa kacivi, dou sa lako voli mai kina, dou sa mai tiko voli kina e Vatuyalewa. Au mai tukuna tiko ena mataka nikua meu vakavinavinaka ga meu veikidavaki, vakanuinui vinaka tiko vei kemudou ena mataka nikua. Dou tiko lewe ni timi dou yaco saka tiko mai vanua. Mai dou tiko ga qo, vosa ni veikidavaki vei kemudou sa vaka kina na lewe. Vinaka, na gauna oqo me sa mai wiliki tiko vei keda na noda lesoni. Matai ni noda lesoni na siga levu nikua sa kune tiko mai na Same 46, tikina e 1. Kevaka sa kune, sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. Na nodra drodro kei na noda kaukauwa sa voleka sara ni sa vukei keda. Na noda karua ni lesoni sa koto mai na ivola ni Jeremaia, wase 29, tikina e 11. Kevaka sa kune, sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. Ni sa kilai ko au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, sa kaya ko Jiova, na nomuni mo dou vinaka ka sega ni ca, ka meu solia vei kemudou na nuinui vinaka ni gauna e muri. Katolu ni noda lesoni sa kune mai na Karua ni Korinica, wase 5, tikina e 17. Ke sa laurai, sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. Kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata sa qai vuli vou, sa lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na veika kece ga. Na ikava ni lesoni sa kune mai na Joni, wase 25, tikina e 21, na tikina e 25. I vei? I vei? Sa kaya vua na Kalou. Joni wase 11, tikina e 25. Sa kaya vua na Kalou, na Sa kaya vua na Kalou, sa kaya vua na Kalou, kei na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka sa mate ena bula ga. Na ka, na noda iotioti ni lesoni sa kune mai na Matai ni Pita, wase 1, tikina e 3. Me ia na vakavinavinaka vua na Kalou, na Tama ni noda Turaga ko Jisu Karisito, o koya sa vakatuburi keda tale meda nona na inuinui ni bula, me vaka na nona loloma levu ni sa tucake mai na mate ko Jisu Karisito. Ceguva ka vakasamataka na noda lesoni sa mai rogo ena mataka vinaka nikua. Naka, gauna oqo me qaravi kina na gauna ni tuirara. Naka, na cakacaka vakalotu me qaravi ena macawa ka tu mai. Ulutaga: Meda kakua ni ceguoca ena noda qarava ka kacivaka na noda tui. Na kena lesoni na Maciu na kena wase 21, 8 ki na 9. A ra sa lewe vuqa sa tevuka na nodra isulu gau ni sala, ka so tale e tamusuka e so na taba ni mau kau, ka dui biuta ena gau ni sala. Ia ko ira na lewe vuqa sa liu kei ira sa muri, era sa kaci ka kaya, Osana vua na Luve i Tevita, sa kalougata ko koya sa lako mai ena yaca ni Turaga, Osana ki cake sara. Cakacaka vakalotu mai na ika30 ki na ika5 ni Epereli, 2026. Eda sa na guilecava na macawa tabu, macawa ni Siga ni Mate. Eda na qarava tiko na noda lotu vunau ena veibogi mai na Moniti ki na Lotulevu. Bogi ni Moniti me na qarava tiko na lotu ko Koroibulu. Bogi ni Tusiti ko Navitalai Taginoa. Bogi ni Vukelulu ko Fani Kada. Bogi ni Lotulevu Tomasi Radakua. Eda na qarava tale tu ga na noda masumasu valenilotu ena veimama ni 4 ena veimataka lailai, mataka lailai ni Moniti me na qarava ko Buli Vakaloloma, mataka lailai ni Tusiti me na qarava ko Seli Tavakarau, mataka ni Vukelulu kei na Lotulevu sa na qaravi tiko na noda qase. Ena siga Vakaraubuka eda na qarava kina na noda lotu ni Siga ni Mate, sa kerei na noda tuirara me na mai qarava na noda lotu. Lotu masumasu ena Vakarauwai me qarava ko Jone Qalo, Jone Hea, Siga Tabu Sera Halofaki. Lotu ena Siga Tabu mai qo, Siga Tabu ni Tucake Tale, eda na qarava tiko kina na noda lotu vula vou vakaivakatawa valenilotu, vakatawa valenilotu Kabara, veiqaravi Matasiga naba 4. Sasamaki kei na Tuvu Senikau, vuvale ni Mereani Rogo, veisiko kei na Raimate ena qaravi tiko Inoke Taiyavu kei Isoa Tiloma. Tali ni vunau ena qaravi tiko na vuvale ni Keveli Matai kei Samuela Lagilagi. Taro ena mataka na qaravi tiko Kacilala Yaba. Nomuni bose kei na reli, nomuni bose na italatala vakatawa kei kemudou na qase kei na mata ni bula raraba na qaravi tiko mai Wekanisila ena siga Moniti ka 30 ni siga ena 7 na kaloko ena yakavi. Nomuni keba ni Siga Tabu ni Mate, mataveitokani, vakaiwasewase ena qaravi tiko ena koronivuli e Kalabu ena siga Lotulevu na ikarua ni siga ki na Moniti na yaco ki na ikaono ni siga. Na icurucuru e a 10 na dola. Nomuni vuli sere na mataveitokani tabacakacaka levu ena nomuni matavakarau ki na nomuni lotu ni veikidavaki. Tabacakacaka levu ena nomuni vakavakarau ki na nomuni lotu ni veikidavaki ena nomuni keba ena qaravi mai Wekanisila ena 7 na yakavi. Noda veivakani vei ira na keba, eda na yadua tiko na kuro rourou vakamateni kei na kena ilava, kei na kena ilava. Na veivalenilotu ena kedra ivakasigalevu, sigalevu na Siga ni Mate. Noda bose vakarau ni suka na lotu ena Siga Tabu mai qo. Na soli misinari, wasewase naba 1, solia rawa tiko e 50 na dola, wasewase naba 2, solia, wasewase naba 3, solia 333 na dola. Sa kerei meda vakabauta ka ni ti mai na veivuvale, meda mai gunu ti vata ni suka na lotu ena yakavi nikua. Mai tiko sobu saka na qase, tiko na tuirara, tucake saka na mataka nikua, mo kacivaka na cakacaka vakalotu me na qaravi ena macawa ka tu mai, kena levu sa vaka kina. Na ka me dou vua na Kalou na masu. Keimami cuva vei kemuni Tamai keimami vakalomalagi. Keimami cuva na yalovalu vakarokoroko na Kalou. Keimami masulaki na isolisoli sa tu e matamuni Tamai keimami vakalomalagi. Solisoli ra dodoliga kina nomuni tamata. Kerea vei kemuni na Kalou mo ni vakalougatataki ira, mo ni sotavi ira tiko, vakacakacaka tiko vei ira Tamai keimami vakalomalagi. Kerea tale ga vei kemuni na Kalou mo ni wasea na loma vata yavu vei ira sa dolodoliga rawa na Kalou. Keimami masulaka vei kemuni na Kalou. Kerea vei kemuni na Kalou mo ni vakatawa tiko na nodra kovati na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami masulaka tale ga vei kemuni na Kalou na dui lesilesi sa soli tu e loma ni macawa na Tamai keimami vakalomalagi. Kerea vei kemuni na Kalou mo ni tiko vata kei ira, vakaukauwataki ira tiko na Kalou. Solia tiko vei ira na kaukauwa me ra rawa ni ra qarava kina na nodra dui itavi e dodonu na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami masu ena yaca ni Luvemuni ga ko Jisu, ko sa neimami Turaga, iVakabula dina duadua ga. Vinaka, na gauna oqo meda sa rogoca sara tiko na ikarua ni wiligusu, Same wase 34. Dawiligusu ga na mataka, na dawiligusu ga na siga levu nikua sa koto tiko mai na Same 34:1. Au na vakavinavinaka vei Jiova ena gauna kece ga, ena tikotiko ga na gusumu na vakamolimoli vua. Ena marautaki Jiova na yalomu, ena Ena rogoca ko ira na yalomalua ka ra reki kina. Dou mai vakacaucautaka na yaca i Jiova, ia meda coka vata na yacana. Au a vakasaqarai Jiova ka sa rogoci au, ka sa vakabulai au mai na noqu rere kece ga. Era sa tacaki vua ka sa vakaramataki, ka sega ni madua na matadra. Sa tagi na tabana dravudravua oqo, ka sa vakarorogo ko Jiova, ka sa vakabulai koya mai na nodra rarawa kece ga. Na agilosi i Jiova era sa tiko vakavolivoliti ira, ka vakabulai ira ka rerevaki koya. Dou tovolea mada ka raica ni sa yalovinaka ko Jiova, sa kalougata ko ira na tamata era sa vakararavi vua. Dou rerevaki Jiova ko i kemudou na nona tamata yalosavasava, yalosavasava, ni sa sega na ka e yali vei ira era sa rerevaki koya. Era sa dravudravua na lavelave ni ka viakana, ia ena sega na ka vinaka me yali vei ira era sa vakasaqarai Jiova. Tikina e 11. Dou lako mai ra gone, vakarorogo mai vei au, kau na vakavulici kemudou mo dou rerevaki Jiova. O cei na tamata sa vinakata na bula, ke sa via raica na veisiga vinaka? Tikina e 13 kei na 14. Torova na yamemu mai na ca kei na tebe ni gusumu, me kakua ni vosataka na ka lasu. Lesu tani mai na ca ka kitaka na ka vinaka, qara na veivinakati ka muria sara. Tikina e 5 kei na 16. Sa vakaraici ira na tamata dodonu ko Jiova, ka sa qali tu ena daligana kei na nona masu. Sa duatani na mata i Jiova vei ira sa ivalavala ca, me boko laivi e vuravura na kedra ivakanananu. Qo vata ko Jiova, ena sega na ka e yali vei au. Era sa tagi na yalododonu, a sa rogoca ko Jiova, a sa vakabulai ira na nodra rarawa kece ga. Sa voleka ko Jiova vei ira sa ramusu na yalodra, sa vakabulai ira sa dase na lomadra. Tikina e 19 kei na 20. Sa levu na ka rara sa cuva na yalododonu, ia sa vakabulai koya ko Jiova mai na ka kece ga. Sa mora kece ga na sui ni sa sega ni dua masulaki. Tikina e 21 kei na 22. Ena vakamatei ira na tamata ca na ka ca, ena vakacalai ira sa cati koya na yalododonu. Sa vakabula na nona tamata ko Jiova, ia ena sega ni vakacalai e dua sa vakararavi vua. Oqori saka na karua ni wilimusu ena siga levu nikua. Vinaka, kevaka sa kune na ika392 ni sere, kerea meda tucake meda vakavinaka yani kina vua na Kalou. Kerea meda cuva sobu ena masu. Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni ena yakavi vinaka oqo, Turaga. Keimami vakavinavinaka tale vei kemuni na nomuni vosa sa mai vakarau tale cake vei keimami, Turaga. Kerea ni qai vosa vakadodonu kina neimami dui bula oqo. Keimami qai tiko vata kei keitou, Turaga, kemuni na tini e tauvi keitou, Turaga. Turaga, na nomuni vosa sa na vakarau tale cake, Turaga, kerea mo qai tea kina na qele dina, Turaga, me tubu ka dre, Turaga, ka vovoi sara ena veisiga kece sara ni mataka, Turaga. Turaga, keimami vakatusa tale ga na keimami sa tamata vakabauta. Ni dou ka masu ena yaca i Jisu na isoro ka ivakabula. Emeni. Na noda ulutaga tiko mai Siga Tabu oqo. Jisu na inuinui vinaka ni bula. Jesus is our only hope. Mo taura tale. Jisu na inuinui vinaka ni bula. Jesus is our only hope. Ikau ni vanua. Eda sa mai vakananuma na yabaki sa oti na kena marautaki na ika-190 ni yabaki ni kena cabeti Viti na lotu. Eda sega ni lai cakacakataka na veisau kei na veika vinaka sa cau kina na lotu ena noda vanua, ka tara veiyasa kece ni noda bula. Na vanua, lotu, matanitu, bula vakaitikotiko, kei na noda bula yadudua. Eda sa lako curuma tiko oqo na ika-21 ni yabaki drau, ka sa levu sara na veivakatorocaketaki kei na veisau sa tara ka curuma na veiyasa kece ni noda bula. Na revurevu ni veisau oqo e tara vakalevu na neimami bula luvemuni, ka da rogoca ena walesi, ka sarava tale ga na retio yaloyalo kei na ivolamata ena veisiga na kena itukutuku. Keimami sega ni galala rawa na luvemuni ena veika sa tara ka curuma na bula me vaka na waigaga, veimurimuri, kei na kaukauwa ni dre ni bula vakailala se peer pressure, dredre ni bula mai vale, buibui dole, kei na kaukauwa ni veitemaki ni vuravura kei na kena lasa. Na veika kece oqo kauta mai na lomaleqa, nuiqawaqawa kei na veilecayaki ni bula. Ia eda vakavinavinaka, eda goleva tiko ena macawa oqo e dua na ulutaga ka veiganiti kei na gauna bolebole ni bula eda tiko kina. Oya ni sa i Jisu ga na inuinui vinaka ni bula. Sa levu na ka e usuraka vei keimami ko vuravura ni tu kina na neimami inuinui ni neimami veimataka vinaka, ka vakavuna na neimami vakatovolea, ka levu vei ira na neimami itokani era sa rawai ka vakaleqai kina. Ia keimami gadreva ena Siga Tabu ni Gone ena yabaki oqo meda vakadeitaka vakabula yadudua, vakavuvale, vakalotu, kei na veiqaravi raraba eda veiqaravi kina, ni sa i Jisu ga na noda inuinui vinaka ni bula. Eda sa wasea saka tiko ena macawa oqo na dina vakaivolatabu ni ko Jisu na noda inuinui vinaka, ena sega ni yavalati rawa ka, ka na vakataudeitaka na noda bula. E sa mai vakadinadinataka ena nona mai bula vakatamata e vuravura kei na nona mai veiqaravi. Eda na tabana tiko ena noda rogo vunau ena mataka edaidai na noda vakanananu ena dina levu oqo ni ko Jisu ga na noda inuinui. Ka keimami nuitaka na luvemuni na vukei keda vata na Kalou ena noda veiwasei ena mataka oqo. Na imatai ni vakasama, na kena ulutaga, ko Jisu na inuinui. O koya ga na ka vou, ka solia na bula vou kei na itekitekivu vou. Jesus is our hope because he gives us a new beginning. Meu tokaruataka tale, ko Jisu na inuinui. O koya ga na ka vou, ka solia na bula vou kei na itekitekivu vou. Jesus is our hope because he gives us a new beginning. Matai ni Korinica wase 5 tikina e 7. Na veisivitaki ni ka vou e dua na itovo ni bula ni vuravura eda sa tiko kina. Ena buturara na bisinisi se veivoli, era dau veisivitaka na dau ni bisinisi se cava na ivoli vou era rawa ni biuta e loma ni makete ni veivoli, ka lako vata kei na kena itukutuku me rawa ni taleitaka na tamata, ka me rogo ka laveti cake tale ga kina na nodra bisinisi. Vei ira na dau volitaki motoka, talevoni, isulu se fashion, na taleitaki kei na rogo ni nodra kabani ena vakatau ena ivoli era biuta ena loma ni makete. Oqo na vakarau ni bula se lifestyle sa lako curuma na noda vuravura ena gauna oqo. Sa tara ka curuma na veiyasa kece ni bula, na vanua, na matanitu kei na lotu. Ena noda veimatabose ni yasana, era sa tuvatuva kina na veiyasana eso na ituvatuva era rawa ni laveti cake kina na veiqaravi ena loma ni yasana. Ena noda matanitu sa roro voleka tiko mai na gauna ni veidigidigi, ka ra sa tekivu tuvatuvakataka ka kacivaka tiko na veisoqosoqo vakapolitiki na ituvatuva vou era na vakayagataka me ra rawata kina na nodra idigidigi ni lewe ni vanua. Sa vaka tale ga kina ena lotu. Sa vaka e veisivitaki tiko vakalevu ena gauna oqo eso na iwalewale ni sokalou ka ganita na gauna vou eda sa tiko kina oqo. Sa veivosakitaki tiko vakalevu ena noda lotu ka curuma na kena veimatabose kece sara. Na kena vakayagataki na vakatagi me naniti keda na tabagone. Na sousou vou ki Viti ena gauna ni mataka. Tikina e 4. Na viku se na cagi ni veisivisivi ka vou e liwavi keda tiko ena ika21 ni yabaki drau oqo. E tara ka curuma sara ga na neimami bula na luvemuni, ka vakavuna neimami vakatovolea ka vakataratara e levu na ka ena neimami bula. Vakataratara e levu na ka ena neimami veikila na cava na ka vou kei na kena yaga vei keimami. Oqo me vaka na fashion ni gauna vou oqo, na isulusulu, na ikotikoti, na ivosavosa, na itovo se na ivakarau ni bula ka laki tini sara ena vakayagati na waigaga, butako, sa biu mai ena loma ni vale, ka dua na iwase vei keimami sa laki tini, laki tu ena veiyasana koro lelevu. Ena sasaga ni vakasaqarai na ka vou ka me keimami duatani kina. Ena noda lesoni e vakadeitaka tiko o Paula ena karua ni Korinica wase 5 tikina e 17. Ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata sa qai buli vou, sa lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. E vakadeitaka vei keda na dina oqo ni sega tale ni dua ena vuravura oqo, sa i Jisu ga ena vuravura ni vakasaqaqara kei na vakatovotovo ni veikila na ka vou ni nona bula. Keimami gadreva na luvemuni me keimami vakadeitaka ni sa sega tale ni dua na neimami vinaka. O Jisu ga ena solia na bula vou, na rai vou, na kaukauwa vou me tekivutaki kina e dua na ilakolako vou. E levu vei keimami na luvemuni ena gauna oqo e tarai keimami sara tiko vakalevu na revurevu ni vakasaqaqara, digidigi kei na vakatulewacalataki ni bula ena kena vakasaqarai na inuinui vinaka ni bula. Keimami digitaka cala kina na neimami lawalawa ka laki vakavuna na neimami lai coko tu ena veitovo kei na ivalavala ni bula e sega ni salavata na inaki vinaka keimami tuberi kina. E qai mai kena ikuri na vosa e dau tau vei keimami ka vakavurea na lomaleqa, nuiqawaqawa, tawa kei na tavutu ni bula, ka vaka e kauta laivi na neimami nuitaka na veimataka vinaka ni neimami bula. Ni vakatu oqo na draki ni bula keimami lako curuma, keimami vakavinavinaka ni keimami bau nanumi ena neimami Siga Tabu ni Gone ena yabaki oqo ni sa i Jisu ga na inuinui vinaka. Keimami kerei kemuni kina na neimami tubutubu mo ni vakatakilai Jisu ki vei keimami, ka me keimami raici Jisu ki vei kemuni ena veisiga, ni sa i koya na inuinui ni bula vou. Vei kemuni na noqu itokani lewe ni Viravoa na Siga Tabu, na inuinui vinaka o koya e solia na bula vou meda curuma kina na veidraki duidui ni bula, sa i Jisu duadua ga. E sega ni tu ena talevoni, e sega ni tu ena sulu vinaka, se na ilavo, se na waigaga, ia ko Jisu duadua ga. E so beka vei kemuni e maduataka se lomaleqataka tu na irogorogo ni veika e vakayacora ka kauta mai na madua ki na vuvale. Au bolei keda ena mataka edaidai ni ko Jisu na nomu inuinui, ena rawa ni veisautaka na nomu itavi ga ko koya, baleta o koya ga na ka vou. Karua ni vakasama. Kena ulutaga: Ko Jisu na inuinui e curuma vata kei keda na imolimoli ni bula ena veisiga. Sa tubu cake. Jesus is our hope because he works with us in our daily struggle. Sa tubu cake tu ga e Viti ena veiyabaki na kedra iwiliwili na neimami itokani era rawai ka vakaleqai ena revurevu ni waigaga. Ko ira era susu ligaduataki, era sa sega ni vakila na katakata ni lomadina vakatabu kei na lomadina vakatina. Era sa biliraki ka vakalolomataki na biu vuli dole kei ira era sa lai vakatawana tu na veiyasa ni koro levu, ka ra sa digitaka me ra lai vakaitikotiko kina. Ke sa sega na inuinui, e dua tale na iwase vei ira na neimami icaba era vaci vakalawa ena vuku ni nodra vakatulewa ka vakanuinui cala. Ke sa vakaoqo na veika sa tara tu na neimami bula na isosovu vou kei Viti, ena imatai ni noda lesoni ena Same wase 46, tikina e 1, e vakadeitaka na tikina oqo ko Tevita ni Kalou ko Jiova e sega ni yawa se yali. Ena imatai ni noda lesoni ena Same wase 46, ena tikina e 1, e vakadeitaki ko Tevita ni Kalou ko Jiova e noda idrodro, a noda kaukauwa, ka sa voleka sara me vukei keda ni da sa rarawa. Ena kena vakadewa vakaperitania e vaka oqo ni, God is not distant or absent when life becomes difficult. E vakadeitaki na tikina oqo ni sega ni yawa se yali na Kalou ena dredre kei na bolebole ko lako curuma. E voleka sara. He is very present help, meaning God always near and always available and always involved in our struggle. E dina ga ni sa kuruseta na noda vanua na irogorogo, veika sa tara na neimami bula na luvemuni. Ia keimami gadreva me keimami vakadeitaki ena neimami Siga Tabu ena yabaki oqo. Ko Jisu ga na inuinui vinaka, sega ni tu vakatikitiki mai na veileqa kece ga eda sotava ka curuma. E kaya na daunisame ni ko koya na noda idrodro. He is our refuge. Na noda kaukauwa. He is our strength. E vica na dina lelevu eda vulica ena vakasama oqo. Na kena imatai, ko Jisu na inuinui e sega wale ga ni curuma vata kei keda na ibolebole ni bula ena veisiga. Ia o koya sara ga ena taqomaki keda ka maroroi keda mai na veileqa, mai na veileqa e rawa ni vakaleqai keda. Sa itukutuku vinaka vei kemuni na noqu icaba, lewe ni ulunivola Siga Tabu. Ni sega tale ni dua na vanua vinaka eda maroroi kina, ko Jisu ga na inuinui ka noda idrodro. O koya ga eda rawa ni dro tani mai kina mai na veileqa curuma tu qo na noda Viti. He is our hope, knowing we are not facing trouble alone. He is our safe place. Ka vaka tale ga kina vei kemuni na neimami itubutubu, keimami vakatura tiko ena mataka edaidai. Ni sa noda inuinui vinaka ga ko Jisu, meda lako vakavuvale vua, baleta o koya ga e maroroi keda mai na leqa e yaco vei Viti tu edaidai. Na kena ikarua, na noda inuinui e vakoti keda ni da malumalumu. E kaya na daunisame ni ko koya na noda kaukauwa. Vei kemuni kece na noqu icaba, vakabauta ni koya na dau vata kei au. Ena noda vakadinadinataka ni levu na ka eda malumalumu kina mai vale, vei ira na tamada kei na tinada, mai koronivuli, vei ira na qasenivuli e valenilotu, vei ira na qasenivuli veivola Siga Tabu, ka vaka kina vei noda itokani. Ia, na lesoni oqo sa vakavulici keda ni noda inuinui ko Jisu. Vei kemuni saka na neimami itubutubu, ko Jisu na noda inuinui, ena dau vakoti keda, ena dau laveti keda cake. E levu na ibolebole ko ni sa bolei vakalevu kina ena itavi ni veisusu ko ni sa vosa kina na matanikalou. Keimami via vakadeitaka vei kemuni ena mataka edaidai ni ko Jisu na inuinui vinaka. O koya ena dau vakoti kemuni mo ni qarava rawa kina vakavinaka na itavi vakadau ni veisusu. Ni da malumalumu ka druka, na noda inuinui ena dau vakoti keda ka laveti keda cake. Na kena ikatolu, na noda inuinui e sa dau tiko vata ga kei keda ka sega ni yali. He is present and not absent. Ena ikarua ni wasewase ena Same wase 46 tikina e 1, e kaya, sa voleka mo vukei keda ni da sa rarawa. A very present help. Sa vakaraitaka vei keda ni sa tiko vata ga kei keda na noda inuinui. Se mani vakacava na draki duidui ni bula eda sotava ka curuma, sa dei na lomada ni sa tiko vata ga kei keda na noda inuinui. E vakadeitaka ko Jisu vei iratou na nona tisaipeli ena Maciu wase 28 tikina e 20. Ena dina oqo ena nomu cavuta, ka mo dou kila au na tiko vata ga kei kemudou me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Sa ka bibi kina na noda veivakadeitaki ena mataka edaidai, na bibi ni noda vakararavataka tiko na noda ilakolako vei Jisu Karisito. O koya na inuinui. O koya sa dau tiko vata kei keimami ena veigauna kece. Meda masuti koya ka vakadinati koya, meda sa kila ni sa noda itokani vinaka ka voleka duadua. Vei kemuni na noqu itokani, e bibi mo kila ni ko lomaleqa ka yalolailai, ko Jisu na nomu inuinui. E tu raviti iko. Ni ko lomalomarua se vakatitiqa, ena dusimaka na bula. Ni ko tu duadua, ko Jisu na nomu itokani voleka duadua. Ni ko vesuki ka bikai, ko Jisu ena vakabulai iko. Na ikatolu ni vakasama ko Jisu na inuinui ka solia na inaki ni bula. Jesus is our hope because he gives us a purpose and a future. E rawa ni dua na vu ni leqa sa basika tiko ena noda vanua ena gauna oqo. Oya na kena sega tiko ga ni matata vei keimami na inaki ni neimami bula. Sa salavata kei na rua na taro ena yaga me na matata na kena isau. Na imatai, na cava keimami a cakava? Kei na karua, keimami lako tiko ki vei? Ni sega ni sa vinaka na taro oqo, e rawa ni vakavuna na vakanuinui cala ka tini sara ena leqa, baleta ni sega ni tu ni matata na inaki ni bula ka me na dau solia na inuinui vinaka ni noda veimataka. Ena noda ikarua ni lesoni sa kune tiko na Jeremaia wase 29, tikina 11, e kaya vaqo: Niu sa kilai koi au na nomu na yaloqu ena vukumudou, sa kaya ko Jiova, na nomudou vinaka ka sega ni ca, ka meu solia vei kemudou na inuinui vinaka ena gauna e muri. E vakavulica vei keda na lesoni oqo ni sega ni dua na bula e vakacalaka, ia e tu ga vua na noda inuinui, ko Jisu Karisito, na inaki kei na ibalebale dina ni bula. Vinaka. E vica na dina levu eda vulica rawa ena vakasama oqo. Na kena imatai, e tu na inaki ni Kalou me baleti iko. God has a plan for every life. Mo tokaruataka tale na tikina oqo, e tu na inaki ni Kalou me baleti iko. God has a plan for every life. Sa vakavulici keda meda kila ni noda bula e kila ga na Kalou. Our lives are known by God. O koya na noda inuinui, e kila na noda bula ka dau dusimaki keda ena nona vuku kei na yalomatua. E dina ga ni da sega ni kila na veika e dau lako curuma, ia na Kalou e kila vinaka tiko na noda bula. Sa ka bibi kina na noda vakararavi vua ka vakadinati koya. Ki vei kemuni saka na neimami itubutubu, keimami sa gadreva na nomuni veivakadeitaki ena tikina oqo. Me keimami vakavulici ni tiko na inaki ni Kalou me baleti keimami. E levu na leqa e tara tiko na neimami bula na luvemuni ena gauna oqo, baleta ni keimami vakasaqara tiko se cava na inaki ni neimami bula. E vuqa vei keimami era nanuma ni inaki kei na ibalebale ni bula e tiko ena waigaga, veimurimuri, kei na bula vakailala, kei na vuqa na itovo takilikili keimami bulataka ena neimami vakasaqara na inaki ni neimami bula. Ia keimami vakavinavinaka ena neimami Siga Tabu ni Gone ena yabaki oqo, ni vakavulici keda ni inaki ni bula e tu ga vei Jisu, o koya na neimami inuinui vinaka duadua. Ni yalovinaka, ni kakua ni galavaka na dina oqo, me rawa ni keimami kakua ni rawai ena idre ki vuravura. Kena lasa ka vuqa vei ira na neimami lama era sa vakaraitaka kina. Na kena ikarua, na inaki ni Kalou na noda inuinui vinaka ka sega ni ca. E sega ni kena ibalebale oqo ni galala mai na dredre se na bolebole. Ia e vakavulici keda ga meda kila na inaki vinaka ni noda ni bula me vinaka ka marautaki. E dina ga ni levu sara na dredre kei na bolebole e lako curuma na bula kei na vuvale ena gauna oqo, ka rawati kina vakavinaka na veigagadre eda tuvatuvataka kina meda rawata, ka vakauasivi na neimami susugi na luvemuni. Ia eda vakavinavinaka ni veivakataudeitaki tiko na Kalou ena nona vosa ena siga edaidai, ni sa inaki dei ni Kalou meda vinaka. Se mani vakacava na dredre eda lako curuma, sa ka bibi na noda vakataudeitaka tiko ni rawa ni vakayagataka na Kalou na dredre kei na bolebole ni bula eda lako curuma me vakavotuya kina na inaki vinaka ni lomana. E sinai na iVola Tabu ka tokona na dina oqo. Na talanoa kei Josefa ena Vakatekivu wase 37 ki na wase 40, ka talanoataki kina na nodratou biuti koya na tuakana ena ikeli ka volitaki koya sara ki Ijipita. E laki beitaki vakailasu kina ko wati Potifa, ni a kucuvi koya, ka mani laki kina sara ki na valeniveivesu. ka laki yaco sara me kovana ka lewa na vanua ko Ijipita. E dina ga ni lako curuma ko Josefa na mosi, tagi, biliraki, ia e sega ni kauta tani, ia e sega ni kauta laivi na inaki vinaka ni Kalou me baleti koya. Vei kemuni saka na neimami tubutubu kei kemuni na noqu icaba, na bolebole kei na dredre ni bula e rawa ni vakayagataka na Kalou me vakatakila kina na inaki ni bula me baleti iko. E so beka vei kemuni na noqu icaba e sotava tiko na dredre ni bula mai vale, tiko vakararavi, biliraki, sega beka ni sotavi na gagadre. Ia na vosa ni Kalou e veivakataudeitaki ni sa i Jisu na inuinui vinaka ni bula, ka sa tu ga vua na inaki vinaka me baleti iko kei au. Kakua ni yalolailai, vakabauti koya ka nuitaki koya. Na kena ikatolu. Na kena ikatolu, ko Jisu na inuinui vinaka ni bula. E dusimaka ka solia na ibalebale ni bula. E kaya na nona vosa ena Joni wase 14 tikina e 6: O yau na sala kei na vu ni dina kei na vu ni bula. Solia vei keda na buto leke ni bula. Ko Jisu ga na sala ena dusimaka na noda ilakolako. Vei kemuni na noqu icaba, vei kemuni na lewe ni vavakoso, sega ni gauna rawarawa eda sa lako curuma tiko oqo. Vaka eda sa kila tiko, levu na ka e sa yaco vakavuti keda, eda sa sega ni lewa rawa. Ia, eda marau ni da veivakadeitaki ena rarama ni nona vosa ena mataka edai, ni sa i Jisu na sala, Jisu na inuinui ena dusimaka na ula, baleta ni sa i koya na sala ka tu ga vua na ibalebale dina ni bula, ni sa i koya na vu ni dina kei na vu ni bula. Na kena ikava, o Jisu na noda inuinui, e yalataka ena veimataka vinaka na noda bula. Se mani vakacava na ka e yaco se tara tu na noda bula, eda vakabauta, eda vakabauta ni noda vakanuinui vinaka ki na veimataka vinaka sa i Jisu Karisito vakataki koya. Kemuni saka na noqu itubutubu, kemuni saka na noqu icaba. Na veitikina oqo e dusimaka vakamatata vei keda na ibalebale dina ni bula tu ga vei Jisu. Se mani vakacava na ka e yaco se tara tu na noda bula, se mani vakacava na Se mani vakacava na ka tara tu na noda bula. Sa ka bibi saka, ka bibi saka kina na noda veivakadeitaki ena tikina oqo. Keimami sa gadreva mo ni tukuna vakadodonu vei keimami mai vale, me rawa ni keimami vakadeitaka kina e yaloi keimami na inaki kei na ibalebale dina ni bula e tu ga vei Jisu. Tu ga vei Jisu na noda inuinui vinaka. Emeni. Ikava ni vakasama. Jisu na noda inuinui ni sa vakamalumalumutaka oti na mate. Meu kaya tale, Jisu na noda inuinui ni sa vakamalumalumutaka oti na mate. Na mate na ka rerevaki duadua ena noda vuravura oqo, ka sega na ka e vakatau tani kaya, e sega tale ga ni dua na tamata e dro tani mai kina, se vakacava na veika ko rawata, nomu itutu se nomu lotu. Ena Roma wase 6 tikina e 23, e tukuni kina ni sa isau ni valavala ca na mate. Ena wase e 3 tikina e 23, e tukuni kina ko Paula ni sa isau ni valavala ca na tamata kece ga, ka da sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Sa kena ibalebale ni sa mate tu e dua na tamata ena vuku ni valavala ca, me vaka ni isau ni valavala ca na mate. Ia ena noda ikarua ni lesoni, na Karua ni Korinica wase 15 tikina e 55 yaco ki na 57, e dusia tiko kina ko Paula ni ko Jisu Karisito na noda inuinui e sa vakamalumalumutaka oti na mate. Ena tikina e 54, sa guce ko mate. Kei na tikina e 55 yaco ki na 57, ko iko mate sa i vei na nomu batigaga, ko iko bulubulu sa i vei na nomu gumatua. Ia meda vakavinavinaka vua na Kalou, o koya e solia vei keda meda gumatua sara ena vuku ni noda Turaga ko Jisu Karisito. E vica na dina eda vulica rawa ena vakasama oqo. Na kena imatai, e curuma ka vakila ko Jisu na noda inuinui na mate. E lako curuma ka vakila na Turaga na rarawa ni mate ena nona cabeta na delana mai Kalivari ka vakauta ki na kauveilatai ka laki bula tale ga. E vakila tale ga na cava na mosi, rarawa, yaluma, tagi kei na vutugu ni lako curumi na buca ni yalewa ni mate. Ena vuravura ni mate eda tu kina oqo, eda vakavinavinaka ni ko Jisu na noda inuinui sa curuma oti ka vakila tale ga na cava na mate, ka sa dodonu meda yalodei meda vakararavi tiko vua. Na kena ikarua, ko Jisu na noda inuinui sa basuka na ibulubulu ka sa tucake tale. E sega ni rawa ni vesuki koya na ibulubulu. E tukuna na agilosi vei rau na yalewa ena Maciu wase 18 tikina e 6, sa sega i ke ko koya, sa tucake tale. Na tucake tale nei Jisu na noda inuinui sa dusia ni mate e sega ni cavocavo ni bula. Sa vudrukai na ivalavala ca ka sa sega na kaukauwa e tu vua na tevoro ni vu ni ca. Na kena ikatolu, ni sa bula na noda inuinui eda sa qaqa. Na qaqa nei Jisu sa noda qaqa. E kaya na nona vosa ena Joni 11:25, o au na vu ni tucake tale kei na vu ni bula, ko koya sa vakabauti au ena bula ga. Oqo na itukutuku ni qaqa e dodonu meda ciqoma ni sa noda. Se mani vakacava na kaukauwa ni revurevu ni gaga kei na veika sa curuma tu na noda bula ena gauna oqo. Kevaka eda lako ena buca ni yalewa ni mate, eda vakavinavinaka ni sa vakadruka oti ko Jisu na noda inuinui kei na kena kaukauwa sa solia vei keda na inuinui vinaka ni bula. Na kena ikava, ni sa tucake tale, sa solia vei keda na yaloqaqa meda bula kina. Ni sa vakamalumalumutaka oti na mate ko Jisu, sa sega kina ni dodonu meda rerevaka e dua na ka. E dina ni da sega ni galala mai na rere kei na bolebole ni bula ena veisiga, ia e dina na noda vakabauta ni sa curuma ka vakamalumalumutaka oti ko Jisu na veikaukauwa oqori ka solia vei keda na inuinui vinaka ni bula. Na itinitini ni vakasama. Tauri Jisu matua na nomu nuinui. Matakarua tale, tauri Jisu matua na nomu nuinui. Ena ivola i Paula vei ira mai Iperiu wase 10, tikina 23. E veivakadeitaka tiko o Paula vei ira na tamata lotu ena nona kaya, tou taura matua na vakatusa ni noda vakabauta, me kakua ni yalodina ko koya sa vakabauta. E vakabibitaka tiko o Paula na bibi ni noda vakadeitaka ni sa i Jisu ga na noda inuinui, ka meda kakua ni valati vakarawarawa. Ena rarama ni veivakasama eda rogoca rawa ena siga levu edaidai, eda sa veivakanuinui tiko ga kina ni sa i Jisu ga na nuinui vinaka ni bula. Baleta ni o koya na itekitekivu vou ka solia na bula vou, e curuma vata kei keda na ibolebole ni bula ena veisiga. O koya ga na inaki kei na ibalebale dina ni bula, e sa vakamalumalumutaka oti na kaukauwa ni veca kei na mate. Sa ka bibi saka ki na noda taura Jisu matua ena noda ilakolako vakabula yadudua, vakavuvale, lotu, vanua kei na matanitu. Ena sega tale ni dua ena vakabulai Viti mai na veika sa lako curuma tu ga na noda vanua, ka na sega tale ni dua na vanua vinaka keimami na tini kina kemuni sosomi ena veisiga ni mataka, ko Jisu Karisito duadua ga. Keimami sa vakamamasu ena tinitini vunau ena Siga Tabu edaidai, meda taura Jisu matua ena vakabauta, meda taura Jisu matua ni dau bolei ka vakayavalati na noda bula, meda taura Jisu matua me yaco na iotioti. E cavuta ko Pita vei Jisu ena Joni na kena wase 6 tikina e 68, kemuni na Turaga, me keitou lako tale ki vei ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Na bula kei Viti kei na kena kawatamata e sa tu ga vei Jisu Karisito na noda inuinui. Meda sa tauri koya matua. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Meda sa sauma na masu. Kemuni saka na Tamai keimami vakalomalagi, kemuni na Kalou kaukauwa, kemuni na Kalou qaqa. Keimami vakavinavinakataka Turaga ni rawa ni keimami duri na luvemuni ena neimami Siga Tabu ni gone ena siga vinaka nikua, me keimami kailavaka na yacamuni ka keimami tukuna na nomuni vinaka kei na neimami bula Turaga. Keimami kerea tu Turaga na nomuni veisotavi kei na neimami bula, ni solia vei keimami na nomuni vosa me keimami kakana ka wai ni neimami gunu tu ena veisiga Turaga. Oqo Turaga na qai na masu sa qai cava ena nomuni serau, sa dua tale na keimami suta, na yacamuni dua ga ko Jisu na neimami isoro dina vinaka. Kevaka sa kune na ka 242 ni sere, kerea me tucake me tini kina na noda lotu ena siga levu nikua, qai kerea na qase me tini na lotu ena masu kei na masu ni veivakurabuitaki. Sa masu. Keimami sa cavuta na neimami vakavinavinaka ena siga levu edaidai. Keimami tiko rawa tale na nomuni serau ena siga levu nikua. Keimami mai qarava tiko na neimami vakavinavinaka vei kemuni. Ena vuku ni macawa keimami lako curuma. Sa mai gusumuni tiko na Kalou na luvei keimami ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula. Vinaka vakalevu na nodra veivakarautaki na qasenivuli vulavula Siga Tabu. Era tu doudou ena siga levu nikua. Ka ra tukuna na nomuni vosa ki vei keimami. Keimami sa marau ka vakavinavinaka na nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki na noda bula. Keimami vakavinavinaka na nomuni vosa ni sa veivakataudeitaki kina ki vei keimami ena siga levu edaidai. Sa dina sara na nomuni vosa, sa i kemuni na neimami nuinui ena bula oqo. Ia ni vosoti keimami na Kalou, ke levu na gauna keimami dau guilecavi kemuni. Sa levu tale ga na gauna sa galeleta na loma i keimami kei na yalo i keimami. Ena veika eso e tu na dela ni vuravura oqo, sa vakavuna me keimami sa vakatanitaka tale kina na Kalou na veitukutuku eso era cauraka tu na luvei keimami ena mataka edaidai. Na neimami vakatakila vei ira ni sa i kemuni na neimami nuinui ena ilakolako ni bula oqo. Vinaka vakalevu sara na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvei keimami era tu doudou ena siga levu edaidai. Vakabauta ka vakadinadinataka na Kalou, sa i koya oqo na irairai ki vakatulewa ena veisiga ni mataka. Era na veisosomitaki yaga ena veitavi eso ka tu ka waraki keimami tu ena ilakolako ni bula oqo. Ena loma ni tikotiko oqo keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Ni rawa ni ra tu doudou ena siga levu edaidai ka ra gusumuni vei keimami. Vinaka vakalevu na nodra bula. Na vakalevu na nomuni veiliutaki, na vakalevu na nomuni veimaroroi. Keimami sa dulaka na nodra bula na luvei keimami ena siga levu nidai. Ni na maroroi ira, serauni ira ena loma ni matamuni. Ena lawalawa ni bula era sa tu, ka ra lako curuma na Kalou. Ni vakila na veika sa tu mai liu, na veika sa kauta mai ko vuravura. Ni vakabauta na Kalou ni sa i kemuni vinaka duadua ga na neimami inuinui ena ilawalawa ni bula oqo. Ni vakalougatataka na nodra bula na ivavakoso. Ni vakalougatataka na neimami bula ena yakavi ni siga levu nidai. Maroroi na nomuni vosa ki na lomai keimami. Rawa ni keimami lako ena nomuni kaukauwa. Ni rawata tale ga na itavi mo ni vakarautaka vei keimami. Ni maroroi keimami ena siga nikua kei na kena itavi sa votu me keimami na qarava. Keimami kerea na kaukauwa vakayalo ni Yalomuni na Yalo Tabu me na vukei keimami ena siga nidai. Ni vakasuka vata kei keimami ena siga levu nikua. Ni vakadeitaki keimami tale ena vo ni itavi sa tu ka waraki keimami. Keimami sa cuva masu sega na yaca tani. Na yaca ga ni Luvemuni ko Jisu sa yaco me neimami Turaga ka neimami iVakabula. Keimami kerea na nomuni loloma, nomuni vakacegu na Yalomuni na Yalo Tabu. Ni sa neimami ena siga levu nikua kei na vo ni neimami bula, ni kila na Kalou sa vo. Ni Turaga me kua, me kua sara ga. Emeni. Emeni, Jisu. Vinaka vakalevu na lotu, vinaka vakalevu.